Ni sini social media rongno ang tini sari kaham blai bongno bong ang hambai maruo khaka hamaruo tamni hakai tini sini bubagrani bagai seng kas kam khaina bagai seng tini blai blai na seng tini jora kaham mama bai tini sini bubagrano tini o deep jeng ma kahaino sini bubagrani mokhang khoram jengoi tini jeng sasa nai thoto goi bo sino tripura hao jeng keplai ingoi jotoni sai basai manati kheno jeng bono tini maru lainai ma hamjak lainai tai sini o tripura mothano bo jeng keplai jeng ingoi sini o tripura hao jeng tini keplai jeng khai basai manati khe sini oroni ma kali rokha kali sung sini parano boblai rokha khayo tam khai bono khabai khubai ri sanga kai sung kunu maya kri sung jotono manu abon bagano sung tini bono tini imang nungnai rokni kok baino sung tini o imang no mukhang khaina bagai sung tini dip ma musungka tini sung sasa nai thoto khaioi tam khai tini sung o ma kali no sung sini ma kali rokha kali no sung tini sanga kai mokol mukti kalai sanga kai ja sung maya tongba sung jotono manai tam hinga ka amane bagai sung jotono sung rokha khaide bagai sung bono tini khabai khogbai putu khai kra khaise sung bono ma sanai tam khai sini bubagra no sung keplai keseng khainani bagai sung jotono chaito guitongo sini gramni borok bo tini sini Draganagar Panchayat ni hoite sung tini sini ma kali no sung tini sung no rokha khaima bagai sung tini binithani no phaiye sung sini parani borok phaiye sung bono tini dip musungai sung tini sini bubagrani hamari ni bagai sung kaham naina bagai sung tini ma phayo tamni hingka kai ang jotono no tini o sarigo hambai tai ashibad manthu ungu jotoni okra sakra ni bagai no ashibad thu huni tongo ang sini bubagrano keplai keseng mana tei khe jotono ashibad ri hene ang sai o bubagra ayulok thu ta tipra mothabo ayulok thu tipra hadati no manthu sung jotono thanjakai tongnani ungthu sung jotono urun purun tongmani no jotono baksa khaiye sung mothasa khaiye sung baksa khai tongmana tei khe sung jotoni na ashibad manthu tai mani bo sung ashibad mantok thu hene ang orono ani kongno muthaka bubagra long live bubagra long live bubagra ayo lokto bubagra ayo lokto tipra motha ayo lokto sini hana bodati no manang tho social media no belake hambai tini o sarik ni sanjao jora mama bage tam male sung nogo kami para joto chela buring thu sini chin dofang thu toma thuruk dofang thu toma muslim ka mosjid musungo toma wanjirong thu chini 19 dofa 21 dofang na no sung oje sini kali mondir o kali mondir ngai sung kha Durganagar Panchayat ni bisingtui mandai 11 mandai ni Durganagar Panchayat sung kalajak ajagao sung tam male sung bubagrani je chaitung nasingma banya abo bagai sung aro mati musung tongo bubagrani gerati plan bini mangno sung mukhang khaija mano nei aba haikene sung nogo joto jagano musung tongo sung nije musungi tongo bubagrani bukhamukti je kalajak amukti no sung saksata khaimano nino ang nije mukti kalajak aba haikeno an parani bo kalajak ani gana gini tongo je bo kalajak no bubagrani imang saksata khaimano nei aba haikeno musung joto sala buri sini amche je tongnai sini je para amche tongnai borok bo aba haikeno bubagrani imang no kaham kubui khai kaham khaimano sini je 2 tarik sini o imang ni je mukhang na khaimano abangani sung joton chaitugui je imang sajangnai rokni kokno sung success khayong nangno sung o jaga musungnai tonglayo tamole oje kali mandir sinabo sung agi ang asai sinsimen kali mandir kaja sin para hingkai sung kali matai kayo bosor waisa onono parang kai ker puja kayo sung thar ker puja kai me bagi abo kali matai kayo abagi sung abono sung manilayo sung sin para hingkai sung rondor manlayo sung nijim rondong na kayo tokon sung para sukti china je para o sung abogi matai kali matai jotono musungnai bubagrani imang no kaham kurang na boge hambai belake